Volongkom Aji Langpher constituency keparlo Bokolia Irrigation Dam along chiri 320 alongle along aron re pen angtan pen kevang kebe keche atum government alongle theklor ta hem chikim pen kedothip adim Karbi Anglong Autonomous Council pen kapinkhat ateng pen Phuloni Revenue Circle pen bangso keche kebe aso atum aphan ladak pen ni 15 angbong kacheterekji aphan notice pale-etlo. Pinpur me KATSSA hamphang asong lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Madhuram Lekthe pen chingki chingvai ponsi bangso a-dam angkang along kejui kelang adim kapinchongji aphan Chomna Sarpo picnic spot pu amen irponsi kejui kelang adim kapinchongji aphan kedamtang 2024 aningkan Matijong achiklo EM Lekthe arideng pen long-e somponlo. Halapu keche kebe atum kacheterekji aphi alamlo. Longle apatta nangpi nangji pu kehang thurpak asonsi theklong. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council pen bangso akeche atum aphan ladak pen cheterek nangpo pu hukum alo kepajirdam ke KATSSA hamphang asong pen ke ning arongpiklo. Lapen ketharle kepachunji along kadokave Karbi Anglong arat atum ta kacherap kachetodun akenangsot puta KATSSA maiphu Semson Ingti pen ningjepon. Kedamtang ningkan isi aphrang ta PGR VGR angkang arlo aron re pen kedo atum aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle ponpo pusi notice paklanglo, mate Karbi Anglong arat aphan lamthe chechak ponlo. Bonta pini arni anta ketharle asai pichun thekthedet. Lasi non ta tharlepo pu rat aphan chechak chot chepaklang chot ke chokche. Ketharle angtheksi paklangvek nangji puta Ingti asangho pen ningje ponthu. Adim aklong kevang pen ining kethe abangke atumi tumi dik Phuloni circle pen jitu labangso irrigation alongle along aron re pen kedothip aparok ahom atum jitu kebe keche aso atum aphan ketharleji pu order pitanglo lapen adon adon along labangso notice pebontanglo. Lasi nelitum tame mohet nangli nangkarju ason thakthak aphrang ta lason order pilo, lason aphrang ta ketharleji order pelelo setame klemkledet titi pu. Setame non apor Karbi Anglong non erset prungset je parok konam aphan non tribal aphan lo patta pilonglepo kachesong along abangke lapuson abangke chongthui thedet nangpo, officer atum ta lapen council atum ta matha peme nangpo lapen Phuloni circle atum ta labangso non ketharleji a-notice kipi, ketharle nang, ketharleji pu a-notice kipitang ateng pen klemvek nangpo lapen labangso keklem abangke officer nangtumdet kali pu abangsi pini itum ning kepathedun. Pini nelitum KATSSA asongdet lapu kali. Ladak Karbi Anglong a-Karbi aning isipe nang pen Langpher constituency atum aphan anta kethek kere ladak thek reset saide lapen ladak buja buji atum saide Karbi atum ning keme saide. Lasi labangso eviction along kachetopet cherappetsi la aron re pen kedo atum aphan an ketharlevek nangpo, tharle-etpo pu abangsi nelitum abangke kadokave aphan choningridun. Pini labangso adim aklong pen nangkelang abangke. Athe labangso adim aklong abangke Langpher KATSSA aro atumsi ladak chepahemphulo, labangso alongle phelangjok nangji pu akachesong along 2021 penlo arjapthip lapen ladak Langpher Chomna Sarpo picnic spot pusi amen ta irponlo, lake council along ta record dolo, lake tourism department pen masi labangso avarsai piponlo. Lasi non labangso eviction ji pu abangke nelitum ke ning thepik hangjanglo, chehokpik hangjanglo. Lapen labangso alongle abangke department atum chelongthu nangpo, Karbi Anglong Autonomous Council arideng chelongvek nangpo pu abangsi pini nelitum ladak adim aklong pen ke nelitum kejongpon lapen. News report, Karbi Anglong Live.